asa sinas niroha kamar mula na ulido na dinggan baik damang ma godang mula-mulai laus udut manang godang liat-liat sahalima dope hami noendos godak sopa-sopa ai sito poldo rabu pinudun ala ulaun ihuriata baik damang ma padunguha-bunga namar dungu tusi godang mula-mula godang liat-liat dong godak sopa-sopa sadama mereka kamu amat pada Kalau satu tu sudah, harus mana?